Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Eling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten niki sejarah. Mulane Kiai Memun, Kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ono kelompok sing sok khusuk, yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe iku disebut kelompok Khawarij. Wong Khawarij itu darani dosa gedhe murtad saking khusuke. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa iku gedhe. Mergo dosa iku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wes entek khusuk wong Khawarij. Ora ana wong khusuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat Ali ya diarani salah, Muawiyah ya diarani salah. Ya kaya wong saiki. PKB diarani salah, PKNU diarani salah, NU diarani salah, Muhammadiyah diarani salah. Dekne mau klunak-klunak ning kamar ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang-pertuntung. Iku Khawarij ngono jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, ngrudak-gruduk istighosah mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-elek ormas ya sering gerakno masa nganggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-kluk. No. Padahal nek nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal ya. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mok sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wis wong soleh paling apik sak donya. Umpama niat gawe masjid lho. Ndadekno pondasine tok tanpa gretok ora ngarah cukup. Ada sing rapati sholat lewat partai proposal sana sini masjidnya jadi mewah boko duit subhat boko haram mbak abang mbak ijo bos. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darai Ali yang ngalalno darai Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij sampai sekarang. Para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Memang samu gampang tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang kapan ikuti apa? Tak jawab. Asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas. Saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus. Tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah. Asal masih mayoritas. Secara organisasi lah. Bahwa per detail perilaku kita karena kita punya ilmu. Ya mungkin kita punya keekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesan bahirul muslimin wa man sadza fin nar alaikum bil jamaah fa inna yadawahi ma'al jamaah wa man sadza fin nar. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu enggak boleh hidup sendiri. Wa man sadza fin nar, yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya karena itu tadi ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern yang menjadi izzatil Islam wal muslimin melawan wong Kristen atau wong fasik ya sekolahan Muhammadiyah. Ngerono madrasah, ono turutan, ono agar penceng, jasane wong ono sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil kelompok kecil tuh luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas no dawe Nabi yang sing rambutnya diping nih loh, sing tenggene japos bodone beda mek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual, pernah lihat di Metro wawancaranya ketua Jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok diping. Dalam sejarah sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar tuh rambutnya apa di apa itu disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya sulusul lail dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten 23 tahun.
Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasah mansuh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggap kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat wajib rapati wajib, zina rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu, ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makkiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Terus kemudian ini cerita Malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang. Sausi Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok di putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahane Yazid teng Syam. Sayyid Husain boten kersa. Idzan al mautu khairun li. Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai teng Karbala. Bonus. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid wes ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Ngelahirno kelompok Syiah kanthi sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kabudute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Lah ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena sing macam-macam wis pokoke kaya wong Indonesia iki. Tenan mboten derek-derek iku mulai dhisik. Mohon begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Nah sejarah intelektual sejarah paling nakalan, jadi mau resiko terus ujuk-ujuk jadi sejarah intelektual, yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini, ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti ahadul madzahib al-arba'ah. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al-Asy'ari atau Abul Hasan al-Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al-Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al-Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat disobarani ahli sunnah? Tabiin, masa tabiin pengikut Abu Musa al-Asy'ari? Dhisik endi tabiin Abu Musa al-Asy'ari? Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i? Wong dhisik Sayyidina Umar. Nah, itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebabnya ahli sunnah itu wong sing ciri utamanya itu Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu, ya hanya begitu saja. Ya sesuai secara kultural kalau di Indonesia ditarif ahli sunnah sapa ya nara NU ya Muhammadiyah. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahli sunnah. Yeah. Dalam seminar-seminar OKI sedunia Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso apa? Yang sarungan ketunan kunak-kunak ya napa? Ahli sunnah. Repot kan? Akhirnya secara global digawe takrif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah anak Syiah sing wani Amerika, takrif itu berkembang terus. Wah kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utamane Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate dipresideni sah Iran. Sah Iran itu Pahlavi. Pahlavi bonekane Amerika. Terus digolengno mbek monarkine Khomeini mbek Ali Syariati. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika, dimulai zaman era revolusi sinten Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani nggih masih wani Amerika.
Terus sama kayak Ahmad bin Nijat mulai riyen Iran kok di ciri khas sebuah negara yang wani napa Amerika. Wani tenan Bores pokoke dadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasnya wani napa Amerika. Nah sesuai dadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika, lha Arab Saudi balane Amerika. Lah sing Syiah sing wani. Lah sesuai tarife sampean misalnya Amerika runtuh sing kuat Cina. Lah itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus fenomena itu, fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah sampai anak menangi lah jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa mesti anak buahe PBNU. Lah genge sing Jakarta ora tau ketunan, kewapok. Lah takano bahasa Gur, jenenge riyen kiai jajar wong wedok UF. Suwe-suwe wala-wali zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jajar-jajar Megawati. Sering metuki samu wedok do salah, nyoro sing kiai desa. Dikritik atasan, ra dikritik keyakinane dekne ora pas kiai jajar wong wedok ora lara. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora kedunan UF, ketuane kiai ning Jakarta, ora ana sing Orang ana sing ketunan. Cara desa kiai jagongan mbek wong wedok iku ketuane kiai sini Jakarta. Ya ora trimo jagongan, koalisi. Ya itu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarit karena kecewa terus dadi napa? Khawarit. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur terus dadi khawarit klunak-klunuk mbek gremang-grem. Tidak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi ilzamu jamaahirul muslimin wa man sadda finnar alaikum bil jamaah fa inna yadawi ma'al jamaah wa man sadda finnar. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gedhe, ormas nggih milih sing gedhe. Bukan oportunis ya milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngatur. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu benar tapi bulet. Cara bahasa ini derek mainstream saja, yang umum-umum saja. Kan kula kiai kan buta lunga ra ketunan ya ra ketunan. Umume wong piye ge wae umume wong. Kula niku umume wong sing ringan-ringan saja itu sing umum-umum saja. Gitu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni malih ya. Sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Gini ku kemudian ada takrif ahli sunnah ku sapa wong sing cara bermadzhab mengikuti ahadul madzahib al-arba, cara bertasawuf mengikuti Abdul Qasim al-Junaidi, nggih. Cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa al-Asy'ari atau Abdul Hasan al-Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi? Wong Nabi ku ora menangi periode ini Abu Musa al-Asy'ari, ya ora menangi Abdul Hasan al-Maturidi. Zaman mau ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? Ma'ana alaihil yauma wa ashabi. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Iya zaman Abu Bakar enak ketuane sitok. Tunggale zaman Basim Asy'ari enak karo anut Basim, nak era putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putune. Kula ereng wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo ager wong ya seputune. Lho nggih to nggih. Misale Basim Asy'ari kiai top. Nah Basim cek dhewean kabeh wong menapa dawuh Mbah Hasim. Era anak rek 6 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Anak 5 dhe anak 5 anak putune wis salah. Sawe. Putune madhabe beda-beda. Wong kula mondok sarang nggih menangi, istilah sarang riyen Bani Ghazali, madrasah sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad, era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair itu banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Kiai Maimun. Ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa? Bani ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan? Lah Basim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerahnya Basim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten?
Urung anake Pak Yusuf Hasim piyambak pinter misalnya anake wah pirang-pirang kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu iku ya putu. Sing dinggo genderane bae ayo. Dan iki kula cerita, Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah anak sebagian anak sing seneng wayah, apa angger wong putune. Wong di antara dzurriyyah sing seneng wayah. Angger wong ya putune. Ini masalah-masalah yang itu tadi. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jari anut sahabat, sing anut Muawiyah jari anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatul Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu gedon dia melok-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan, ramelok-melok itu ya terus repot. Enggak tuh sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapi-api wong ra melok-melok, nentokno mudun lho ra melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing majibno wong kudu melok-melok. Karena saapi-api wong ra melok-melok iku ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Oke, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN. Saelek-elek melok, itu mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saapi-api ora melok-melok ora ono sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam kayak kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya nganggo perhitungan amal. Kalau lama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok be Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, orang kok terus muni ra melok. Ya tapi itu tadi kula mau matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinannya tunggal jelas anut Abu Bakar. Lah nek saiki sahabate dhewe wis tukaran. Iku waktu gale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Urusane kiai ini dhewe wis beda be. Ngono urusane kiai ini dhewe wis beda. Ya iya misalnya kiai PKNU kan ngono alasane kowe anut kiai, anut sapa ora anut. Ya empun Mbah, tapi kiai kula P3. Mau cari kiai P3 kowe mati urip anut kiai empun anut Mbah, cuma kiai kula PKB. Lah ini masalah. Lah ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulet ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama Indonesia terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan Muktamar teng Jombang. Ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih aja sampai metu ka madzhabul arba'ah. Tauhid aja metu ka Abu Musa Al-Asy'ari atau Abdul Hasan Al-Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al-Junaidi atau anut Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ya, atau Imam Ghazali ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fikih anut Dawud Adzairi, ora selingkuh terus ki misalnya. Oh, Dawud Adzairi syaratnya kawin kaya wong selingkuh. Mesine fikih anut Dawud Adzairi gak barbaran dah. Oleh kawin mut'ah, oleh kampun apa wali, ora seneng hotel seksine supir tok terus kawan kawin. Lah umpama tasawuf anut Ibnul Arabi utawa anut Al-Hallas, apa ora wahdati wujud kabeh manunggaling kawula ing Gusti. Untuk kita tahu kita tasawufe kon anut Abdul Qasim Al-Junaidi sing kaya umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang ya kumpul wong. Lah munggo tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa ora wahdatil wujud utawa anut Husain Al-Khallat apa ora dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi ora gunane dibatasi, nek ora dibatasi liar tenan. Paham ya? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fikih kok kowe anut Dawud Adzairi,
Kaya apa? Nak kenaan ngomong sing mut'ah. Malah angger ngaji muin Wahab angger nyeritakno syaraté kawin nganggo wali khilafan di Dawud Adz-Dzahiri. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Mergo cek dendam ulama-ulama beda Adz-Dzahiri. Syaraté kawin kok gampange ngono. Paham ya? Lah santri dendam mek madzhab dhewe mergo syaraté kawine santri kudu nglibatno bapake wali. Lah kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dadi santri rata-rata nganti-nganti Joko tuwa ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem bapake ora gelem. Lah bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kula nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Fadl, Kiai Memun, kiai-kiai yang alim riyen Mbah Maksum, Mbah Ali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses pesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar tidak tahu saya, itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi andai kan tidak disederhanakan begitu, kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual, tasawuf manapun diambil, termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Nah, sehingga mereka enak saja wae Jumatan untuk nganggo tarian, jenis tarian Rumi, gak usah Jumatan. Kok tarian Rumi ya ibadah, Jumatan gini apa? Ibadah. Kok Jalaluddin Rumi gak ada tarian apa? Rumi. Dadi nek eling pangeran mbek joget. Lah muga kowe tak sawu pemiku lak kiye-kiye joban do mbek joget. Ora lucu. Mergo saiki joget itu kan si arul fasaqah. Wong bayangane joget yo Inul utawa Dewi Persik. Lah umpama ahli sunnah anut Jalaluddin Rumi. Sing Inul tok para kiai tukang joget. Ora lara kabeh. Sebetulnya Jalaluddin Rumi itu ya orang soleh. Karena logikanya masuk akal. Kalau orang bisa asik dengan musik untuk hal-hal yang mungkar, masa kita kalah asik dengan Tuhan? Kalau orang bisa joget karena alunan musik, masa tidak bisa joget karena alunan nyanyian Tuhan? Wong iso nyanyi, iso joget mergo lagu munajat cinta, ayat-ayat cinta. Masa ora iso joget mergo cinta ning pangeran. Makanya tenggene Jamul Jami' teng kitab-kitab fikih mengatakan, kita meyakini kalau Husain Al-Hallaj adalah orang soleh. Kita meyakini kalau Rumi orang soleh. Ibnul Arabi juga orang. Karena mereka berangkatnya itu ya dari keasikan dengan Tuhan. Sampai delok teng Imriti. Imriti itu satu kitab yang dipakai semua pondok di Indonesia. Tapi membayangkan satu prosesi mahabbah juga wong joget, ya nari, yang nganggo gitar. Sampai orang Islam fa'usribat ma'ana dhamirisani fa'uribat bilhani bil alham. Fa'usribat mongko wis dadi campur apa makna dhamirisani. Inti maknane dhamirisani. Fa'uribat mongko diekspresekno apa makna dhamirisani. Bilhani kelawan nagomatul autar. Alhan itu artinya itu tali gitar, senar apa? Gitar. Bil alhan kelan pira-pira nyanyian. Di wong nak wis tasawufe mahabbah ning Allah dhuwur iku wis ra iso muni Allah ra iso. Muni la ilaha illallah wis ra iso kesuwen. Selak senenge ilang. Akhire mau fausribat makna dhamiris san. Sing ana mau hu tok. Mergo kan fa'lam annahu la ilaha illallah. Pemirsaan sing pemirsaan hune tok. Annahu sak temne kelakuan saan. La ilaha illallah. Sebab itu tasawuf itu kan ono urut-urutan. Nak mubtadi ini wiridani la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engko rondok kelas mutawasit Allah. Kelas paling tinggi hu tok ora repot ke. Nah saiki wong tasawuf hu ora ora karepe ha. Dadi ora Allah ora la ilaha illallah tapi napa? Hu. Tapi mun usribat artinya sudah tercampur aduk tengah ati. Fa usribat makna dhamiris san. Lha niku nak mun usribat niku dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut sakniki secara sejarah karena yang memulai itu Rumi disebut tarian Rumi. Iku eleng pangeran asik sambil nari. Nah, kalau nanti mau cek kitab Masnawi, macam masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Nah, dari canom-nom, karek sing nari tegus. Nah, sing nari artis yang menarik, nah ora ya ora.
Mergo bareng diperagakan wong jenggoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng ning kampus diteatrikalno sing nari mahasiswa ayu-ayu wong do delok kabeh. Lah deloke krana filosofi cinta apa krana cinta penari lah iku sing perkara. Sing waringi perkara rak niku. Bareng sing nari wong ayu kan menari. Lah iso menarik iku filosofi narine apa penari? Penarine. Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menari. Nah mari perkara bolak-balik esuk nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Nah, andekan ini kalau cerita malih, andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abdul Qasim Al-Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al-Hallaj atau kalau di Indonesia terkenal milih Siti Jenar. Para manunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ana Siti Jenar sing ana Allah. Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Ning kene anane makhluk apa golek. Sakhire budak-budakan balik kali jogo niku. Repot kan wis ngoten terus dipateni jarene. Bareng dipateni darah jari tulisan la ilaha illallah wis repot ra ono buare namane. Kaya Husain Al-Hallaj ngoten niku. Mafi JB illallah ning sakku anane pangeran. Ora trimo apa takoki pangeran. Husain Al-Hallaj ra ono. Wiridan la ilaha illa ana ora disembelih wong akeh kuwi. Mari perkara lha dekne padha dene. Iya karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni illallah itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya, berarti kowe ora iso nyekseni pangeran. Saat kowe nyekseni pangeran ora iso ngomong liyane Allah, akhire ya muni Allah padha. Takoki Husain Al-Hallaj ning ndi ora ono sing ana Allah, mergo dekne nganggep donya wis al-adam mahdu. Sebener-bener tidak ada. Ya muni Allah tok niku. Wiridan muni anal haq. Ana dzul jalali wal ikram ora sembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Sing emane wong fikih ora dong. Ilmu ngoten mboten apa? Dong. Ya ora sambung itu sembelih. Wong fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Ya nganti saiki gak cocok muni rasah muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al-Hallaj dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih ya di NU itu begitu itu tidak mudah proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrul Razi. Ya tidak mungkin karena ya itu tadi banyak khas-khas Fakhrul Razi yang susah diikuti. Sehingga yang standar yang mesti muktamad ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan, kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamasari, kadang cari macam-macam. Yaitu ya disederhanakan. Mohon ya terus lewat ngaji ini jenengan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah yang mau dirunut itu mergo bartukah. Sehingga Nabi Muhammad piyambak merunut sejarah itu ya sausé tukaran. Gini ku wonten polemik Yahudiyah awin Nasraniyah. Dhisik endi? Tuwa endi? Bareng adu tuwa terus Quran memvonis inna awwala baitu wudi'a linnas lalladzi bi Bakkah barokah wa hudal lil alamin. Nah terus yang berlebihan apa kitab-kitab sing klenik niku. Sakjane resmine Quran mau darani nak Ka'bah dimulai dari Nabi Ibrahim. Iku wae wis luwih tuwa tinimbang Baitul Maqdis. Mergo Baitul Maqdis dimulai oleh Yahuda atau Nabi Musa. Tapi kitab-kitab wong sing seneng kaji sik ora trimo. Mulai Nabi Adam. Ora trimo mulai Nabi Ibrahim tapi mulai napa? Nabi Adam. Ono sing kurang ekstrem menan nek sampeyan kitab-kitab 2000 tahun sedurunge gawe bumi lah terus dakon ndi malah perkara kan. Ngelem ora dipikir. Piye wae Ka'bah didakok ning bumi sih malah dagelan. Apa ngelem tuh. Saking kepingine tuwa nganti di sejarahno. 2000 tahun sebelum apa? Bumi. Lah terus didakok napa? Endi? Wong Ka'bah ning bumi sih. Mulane nak ngelem aja berlebihan, malah bulet. Akhirnya malah mbok sing umum-umum wae, piye wae istilah Quran pokok inna awala baiti wudi'a linnas lalladzi bi Bakkah apa? Wa barokah wa hudalil alamin. Piye istilah aja tuh fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Bro. Memang banyak tarikh yang mengatakan dulu Nabi Adam sudah haji.
Nabi Nuh sudah haji yang mengitari Ka'bah itu. Dulu bentuknya Ka'bah itu kazub datin filma. Jadi ketika bumi burung jadi bumi itu kalma banyu. Ketika banyu ana zubdah. Lah zubdah untuk itu sing dadi Ka'bah. Ya tapi nek diwalek menawa berarti Ka'bah asline untuk ya pelecehan meneh perkara kan. Bola-balik perkara cara kula nu ora usah. Lah berlebihan begitu itu ndak usah. Ya sudah kita meyakini. Wong sing penting itu dalam sejarah polemik iku sing penting Ka'bah luwih tuwa timbang Baitul Maqdis itu saja. Karo aku lah mbek sampean. Wong aku maca kitab pirang-pirang. Apal wisan ulun. Ngomong gak jari-jari, wah nuruti jari ora ono bare. Tugale ahli tarikh jari Nabi Adam ketemu Sayyidah Hawa ning Arafah, mulane diaran Arafah. Mergo lagi kenal, ketemu pertama. Lagi nang swarga wis suwi kok lagi kenal, malah dagelan istilah kok. Li annahuma ta'arafa fiha. Mergo Adam mek Hawa kenalan meneh ning Arafah. Jarine ning swarga diusir bareng. Saiki cerita lagi kenal sing bener rene piye? Ana sing darani ora turun pertama ning bumi ini India. Mergo India gone wong ayu dadi bayangane terus napa? Di India. Bareng kena arkeologi sing tukang gali beda-beda sing kawak niku. Manusia tertua dari malah ning Sangiran, daerah Klaten ngono. Apa kowe wani Nabi Adam iku pertama ning Klaten. Ah, kena sejarah versi intelektual malah kacau meneh. Mergo fosil-fosil ditemukan terus dinyatakan ini fosil tertua ning Sangiran. Kowe iso bayangno Nabi Adam temuti ning Klaten ning Sangiran. Ora lara kae malah kena. Ngono niku ora usah berlebihan. Kita meyakini kalau Abul Basar bernama Nabi Adam ya sudah. Mbok ning India, cek ning Mekah, cek ning Sangiran, cek ning Australia. Wong jare aborigin ya tahu ditemukan ana fosil ning daerah aborigin tertua. Wis bayangno Nabi Adam wong pundi? Aborigin ning Australia. Repot Sangiran ambek aborigin. Lah pakar arkeologi orang tahu menine Mekah atau Madinah. Ora lara ya. Ya ora ono bare, polemik begitu tidak ada barnya. Ya malah lewat ngaji ini sampean ngerti kenapa ya Bani Israel diungkit-ungkit lagi di Quran karena polemik agama Islam itu dulu pertama adu debat sama komunitas Yahudi Nasrani. Yaiku adu ilmu tuwa. Paham nggih? Adu ilmu tuwa. Sitok darani Musa terbaik, sitok darani Isa terbaik. Dan Nabi Muhammad adalah anut Nabi Ibrahim. Sing wama unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di. Di mana Taurat dan Injil itu satu generasi, satu periode sing jelas-jelas